Lamsogo chini joto borom gwnang nogorai rokno, tai chini joto viewers rokno. Ao chwng saklaijak tongmani hai kheno tini chini je topic chini Tiprasa society o recently jebabe chini podre pod drug chalaimung, nini rape case, nini abo hai teibo podre pod je samung hamya tongmung sitra rok je chini society o nukjagwi tongmani. Abo recently oboswk khe bangkha, chwng abono twi belai kheno uanathai, tai uansukthai. Abono twi no phaidi chwng tini kisisa kok salai nailai wano, buchilai nailai wano. Abo bahai khe tamo wngwi tongkha, boroni bo phaikha, borok thangwi bo chwng thagwi lai manlainai. Abono twi no salainani bagwi tini chwng o pandano narwk laimani. Chini viewers rok already phaikha, phaidi chwng chini nograi rokni sinimung ni bwkhak thanglainai, aboni yagulo chwng chini kok salaimung bwkhak chwng thanglai. Puila ono ang chengnai chini kaka okrakuk, tinini nograi rokni bisingo chini kaka Bikash Rai, kaka nono khulumsogo tei lamsogo. Ang jotono khulumo tei hambai yapharo. Chini kaka ni sinimung kwtal khe rwjaknai kichu kwrwi, hai phano ang bini sinimung no waisa line tangsa bai sasi wano. Chini Kokborok swi kwrwng, rwchapmung kwrwng, tai retired banker chini kaka Bikash Rai. Haino hai tei waisa lamsogo, tai aboni yagulo chini Ata Shakti, chini Ata Shakti ni sinimung, bo khoroksa ONGC ni employee, senior HR executive, tai UTF ni senior manager, manager. Acha, da Ata nono bo lamsogo. Manager. Ata nono lamsogo. Okay, belai hambai borokno jotono. Aboni yagulo chini Ata Biplab, salbrum chini show o ang bai baksa ano logi rwnai. Chini Ata Biplab, Doctor Biplab Jamatia, Assistant Professor IGNOU, tai MBBS, MD. Phaidi khe chwng chini sinimungni yagulo, chini sinimungni yagulo chwng chini kakani aroni simino chwng chengwi phailainai, tinini je kok oboni kok chenglaimung, kok salaimungno. Ang je topic, o topic ni sakao nwng bobo hai khe tinini kokno cheng sanani muchung kaka, ang nono yapharwi rwo. Tinini topic je chini Tiprasa society o recently je babe drug chalaimung, nini rape case rok, podre pod tongmung sitra rok je babe nukjagwi tongkha, je babe lomwi tongkha. Obo no, o topic o kok sanani bagwi nwng bahai khe cheng sanai, nono jora no yapharwi rwjago, kaka. Hambai Sojol, tei hambai UTF no. Tei oro panel o je borok rok achukjak, Biplab tei Shakti, Sojol, jotono no ang ani khapangni hamjakma yapharo. Tei viewers jara tongnai rok chwng bai kwrwng phaikha, borokno bo ani khapangni hamjakma yapharo. Abo le belai kheno uanama singsa no je thanai bisik nwi bisik tham romwi no, aboni swkango le chini society o oroi poroi nanglaimani, bises khlai sikla sikli rokni bisingo chapjak ya wnglaimani, tarpore sakno swnamma lama chaya rogo, lama koromani rok abo swkang nukjak thaiya. Phiya ba thanai bisi tham, bisi brwi romwi abo belai khlaino nukjagwi tongo. Hinkhe khoroksa bupha hinjakmani bisingtwi khlaiwi, tei swinai khainai wngmani bisingtwi khlaiwi ani je uansukma o hwnkha khe, abo chwrairokno simi hamya hwnwi borokni sakao simi majra berwi wngya. Obo tam bagwi wngkha, abono kisa cherwi ma nailaio, bisingo kisa habwi ma nailaio, ungkulugo tamo tamo reasons rok tong. Tma tma deramung tongwi nai amtwi khlai chwrairok lama chaya phaising pherwi thang, abo chwng kisa ma nailainai. Number one hwnkha khe, chwrairok buphuru lama chaya thang. Abo hwnkha khe borokni bwskango jokhon tangjaknai samung kwrwi tei follow khlainani Jeno nugwi nai borok bwskango himnai. Jeno nugwi nai sak sakni khaslang bwcharinai. Amtwi nukmani kom hwnkha kaibo chwrairok bwkha baijago, bongni bwskango idol khoroksa tongna nango. Kubui kubui ni idol khoroksa tongna nango. Jemon chini chwrai ni jora ni kok no chwng muitu khlai kha, chwng bo amtwi khlai chini jara senior tongnai rok borok no idol swnamo, kebo ba thung kwrwng no idol swnamo, kebo ba lekha pora kwrwng no idol swnamo, kebo ba politics o kaham shine khlainai bono idol swnamo. Amtwi khlai chwng jotono jani jani khoroksa idol no swnamwi nao, tei o idol bomtwi khlai o jaga o sogwi kha, abono chwng kisa cherwi nailaio tei sakno amtwi khlai swnamlaio. Hwnkhe o jaga o hwnkha kheno ang kha kao je nukhungni ma pha hinjaknai tei bini kaka, mama, pi, atoi, guardian hinjaknai rok borokni role kwbangma tongo aro. Borokni no joto kaham role aro play ma khlaio. Borokno ma phunugo, borokno ma lama bo ma phunugo. Hwnkhe o jaga o hwnkhe tamo wngkha, oro jeta nukmani hwnkha khe ma pha hinjaknai rok kwbangma jaga o no chwng nugo, bwsa bwtwi no jora rwya. Baksa muchungwi bo rwya, baksa rinani muchungwi bo rinani position o kwrwi. Rimaya, romdi hachalo bo transfer wngjak. Nogo talo waisa se sok paio. Hwnkhe buma bo amtwi no tai kun jaga chakri khlaio. Buma juda jaga chakri khlaio, bupha juda jaga chakri khlaio. Bwsa bwtwi khe tai kwrwngsa bini nanu daura songbai tongo. Hwnkhe o jaga rogo hwnkhe mwtwi problem rok nukjagwi phano mano. Hwnkhe tabuk o problem kwbang kuk khlai nukjakmani hwnkha khe chini Tiprasa rokni nok nukhungo kwbang kuk family o no, kwbang kuk nukhungo no bwsai hinjaknai bo chakri khlaio, bihik hinjaknai bo chakri khlaio. Hwnkhe phung aikha hwnkhe jani jani jotono nokholina nango. Hwnkhe nogo bwsa bwtwi no twidulnai hwnkhe sabo bisle okra kuk bibi ba botoijwk kiba pi kiba boyoso kisa torsaya kaka amtwi rokno kwlangwi ma thango, mwrwkdi hinwi kwlangwi ma thango. Haiya khe ba nogo samung tangnai borokno kwlangwi ma thango. Hwnkhe o jaga o no grooming khlainani bagwi je poribesh wngna dorkar, je poribesh wngna nango, o poribesh kwrwi wngwi thango. This is one, number one. Number two hwnkha khe chwrairok belaino thangmani tamo karon hwnkha khe, bo buma bupha hinjaknai rok bongni bwsa bwtwino kaham khlai naikolya. Chwrairok bo jorani simi belaino thangnani cheng. Chwng kisa ma nailainai je adolescent age o naturally class 6, 7 ni simi se chwrairok kisa sadinota mano, kisa freedom mano. O jorao no chwrairok deranani chengo. Borokni kiching yar bajan khalaio, phatarni bororok bai, phatarni chwrairok bai mililaio, out of family. Hwnkhe aphuru hamya chwrairok bai milijak twi sangwi thangkha hwnkhe, gwdaljak twi sangwi thangkha hwnkhe, aphuru deraui thango. Hwnkhe aphuru chwrairokno belai khlai naikolna nango bo phatarni nogo hapai phuru thik thak de tong, nokni phataro thang phuru thik thak de tong, bebak bono kaham khlai naichomna nangnai. Bini every step, bini even bini kokthai satani kuno change de phai tong, slai je sur, kok samani sur, suro change de phai tong, abono bo naikolna nango, naichomna nango. Hwnkhe suja kok bini class 6, 7 ni ulo hwnkhe no buma bupha ni je bini je role, o role o kwbangma change ma tubu. Ekdige o buma bupha hinjaknai bo chwraini friendship hai bo ma wngo, chwrairokno sudu chwrai hai khlai simi nukhai bo wngya. Bini nana rokom problem phai mano, school o adjust khlai manya, class o adjust khlai manya, friends bini kiching rok bai adjust khlai manya, classmate rok bai adjust khlai manya, wngwi phano mano. Chikon chikon problem no bo kotor kotor khlai nugwi phano mano. Hwnkhe aborokno nazar andaz ba wngkha bai sak nangya wngnani kok kwrwi, aborokno bo importance riwi nanani nango. Hwnkhe tei kisa kok, hwnkhe abo khe tabuk tei kisa greater sphere o ang thanani muchungo. Greater sphere o thana muchungma hwnkhe society o, kaisa society o jokhon nini wngkha twiwi bini future twiwi, future twiwi lama jokhon poriskar nuhukya, aphuru hwnkha khe borokni bwkhao kaisa frustration phai sokpaio. Tabuk chini hasteni economy no chwng jodi uansugwi naikha hwnkhe, chini hasteni employment ni halokno chwng jodi kisa cherwi naikha hwnkhe tamo nuk je privatization ni jora phai tongo, phairwk phairwk. Hwnkhe government sector o samung mannani scope khaijakrwk khaijakrwk. Hwnkhe tabuk hayung sakao thangwi tongna hwnkhe to chamung nango. Chamung mannani hwnkhe no nini rang ajina nangnai. Hwnkhe rang ajina thangkhe kaisa profession jesa phano kaisa mas ma tongnai. Hwnkhe tabuk chini jorao tini ni simi romdi 30, 40 years swkango chini jorao ek rokom condition tongmani. Chini taisa swkango tai ek rokom economic condition tongmani. Saimaya tini simi 20 years ulo bomtwi economic condition ulo. Chwng tabukni simi predict khlai maya. Kaham phano wngwi mano, hamya phano wngwi mano. Hwnkhe tabuk bo torwi nai school college ni pass wngwi nai bini earning ni lama tamo wngno wngya. Abo bo kaisa role play khlaio. Tai kaisa hwnkhe tabuk COVID ni jorabo COVID-19 semani simi phaijak taklai bai bisingni wngwi tongkha. Hwnkhe chwrairok joto nogo khajakmang. Phataro nokhai maya. Hwnkhe school college bondho, kam yang bazar hujar bo thik thak mote thangwi maya. Hwnkhe bongni entertainment ni je lama, normal je lama tongmani entertainment ni lama rok bo kwrwi kha. Hwnkhe o jorao hwnkhe chwrairokno tabo kwbang khlai ma twi dulo. Hai rok hwnwi khachong ta khai. Do, hwnkhe kaka hambai nini puila kok chengsamani bagwi. Chwng tabuk chini ata Shoktini bwkhak thanglainai. Ata nwng khwnaino tong nono? Kisa sound disturb khai tongo, atani kokno ang kaham khe kisa khnaliya. Nirok le ani kok de khwnai khwnaya samaya tamo khe atani kokno ang baksa kwkak kwkak khe khwnao, baksa khwnao, baksa khwnaya wng tongkha ta. Acha, do nini no chwng srai srai kheno khwnawi tongo ata. Okay, do. Okay, do hambai hwnkhe chini takhuk Sodol, bo chini United Tiprasa Forum ni thanijak khoroksa tangkrak sengkrak chini secretary. Tei chini ata okra, ata Bikas, nono ang ani kha bai lamsogo chini o tini panel discussion o. Tei chini Professor Doctor Biplab Jamatia chini panel o tongnai, bono bo lamsogo. Tei tini jorao jora yakarwi chini UTF bai songsajak, tini o panel discussion o je khunju kwkrwk khe achogwi khanai tongnai luku kha kaham, uansukmung kaham rokno jotono ani khapangni hamjakma tei chini UTF ni wngwi bo haino ang hamjakmung tei chuba yapharo. Tini o salaijaknai kok topic belai khe tabok nangsokwi tongmani jora. Nangsok tongmani jora omoni bagwi tani hwnmale chini Tiprasa siklarok tini drugs chawi lama soi soi himyawi lama koroi tongmani chwng mokol bai nukha. Teibo chwng recently chwng tei kaisa nugo romphre laimani omo tabokni sobbota somajo ba khuk si phaiya kok sanani belai khe naithokya khwnathokya omo. Jetra wngnani panta kwrwi bono tabok wngwi tongo, chwng nugwi tongo, khunju bai khwnai tongo, samaya kok, khwnamaya kok. O kokno twi chwng tini salainani achok laijak. Thaisingo chini ata Bikas samani kok kisa kisa ang khna phano, ang kaham khe khnaya phano ang buchina kha, boni kok belai khe nango. Chini sikla jorao idol tongna nangnai, swrwngjaknai borok, naisomwi swrwngjaknai, omo hai tongmani nango hwnwi nai. Khe omo tura belai khe nangmani kok, boni kokno sate sate ang ani uansukmung kokno bo tini ang sawani muchungo. Tabo drugs ni kok sanani thangkha khe, omo tabo social evil chini somajo khe belai khe kaisa omo dead enemy ari kotor chwng nugo. Drugs, narcotic drug. Chini Professor Biplab tongo, bo sai khwnarwmani teibo kaham khlaiwi nai. Drugs chawi chini somajo siklarokni behavior no bahai khe change tobo kha chini Doctor Biplab sawi khwnarwmanai. Omo belai khe kirima singsa. Omo le chwng tini sai mankha. Ang sana muchukmani khe hai. Khoroksa chwrai thaisingo chwng salaimani ata Bikash samani adolescent period o sikla sok sorok jorao Sikla chasloksa. Chasloksa. O jora wngkha belai khe crucial chini borokni life o, tamni hwnle aphuru ni o kaham khlaiwi nai phwrwngmung swrwngmung giyan gothon wngkha khe aphuru bo, o borok ulo bo haino boni future ba boni thinang chwngwi thangnai. Hwnkhe adolescent period 10, 11, 12, 13, 19 jora ba 20, 25 rok naisingno. O jora belai, belai, belai khe crucial chini borokni siklarokni jibono ta. Chwng bo o phase no, o year no, chwng jora no, chwng phase no chwng twiwi phaijak chwng sai mano. Omo hai jorao, chasloksa jorao, chamani jorao, khwrang sai phaimani jorao, chwng tabuk nukha chini siklarok lama korokha, bahai khe hwnmale jeta chamaiya, drugs, omo chakhe thwinai, omono thwinai hinwi borok uansukyawi omono borok enjoyment, tongthoknani bagwi borok omono yachagwi nakha. Hai bwle na? Thwinai hinwi, thwinai jat bithi, phiyaba o thwinaino borok tongthoknani bagwi, sakno phurti khainani bagwi, bwkhao tongthoknani bagwi, chanani bagwi chengkha. Ang oro sanani muchungo, jephru borok chao, omono borok siya pha wngnai, borok siya. Omono chakhe bo hamya, omo thwinai, bo deranai hinwi nai siya phano wngnai. Haini bagwino o chwrai jorao belai, belai, belai khe borokno dagemung kaham, phwrwngmung kaham rwnani nango. Abo ani kok khnawi baksa guardian rok, buma bupha hwnjaknai rok, okra hwnjaknai rok borok offended phano wngnai, chajakya phano wngnai. Tamo khe ang bwkha kwrak khe sao, ang kiriya khe sao, omo kok kubui, buma bupha je koro thaisingo chini ata Bikash sai thangmani hai, bwsarok bai friendship khawi, jora rwwi, kahamno phwrwngmung tongkha hwnkhe, chwrairokno tei kisa chwng control o narwk manai. Hwnkhe omo hai jorao borokni good habit chwng borokno inculcate ma khainani jorao chwng buma bupharok chwng inculcate borokno kaham giyan rwi maya. Tei kaisa chwng kwpal hamyani kok chini Tiprasa somajni kok, dophani kok sai thangkha hwnkhe chini aro education bo haino belai belai khe ta hwnai, good education system manya, chwng aroni o moral teaching kwrwi. Jotono ang sana muchungo, jara phwrwngnai, even the state government, education department wngthwng, uansukna kwrwng, swi kwrwng, tei rwchapmung swinai, rwchapnai, borokni thani ang sanani muchungo, chini education system chwng moral education bo chwng ma rwnai. Omo kaisa chini education o miss wng tongo. Boni bagwi chwrairok tini o lama koro o, o adolescent period o. Belai khe kha nangmani kok. Khoroksa chwrai lama koro kha mane bo sakni jibonno bo, sakni langmano bo lama koro kha, lama hamya khlai kha, bo dera kha. Boni future, boni thinang mwnagwi thang kha. Boni family bo bo haino bai khuru kha. Boni loge loge boni chini somaj tei chini community, chini dopha bo haino bai khurui thang kha. Khoroksa chwrai chwng sawi phaimani athuk kwrwi bojo hao kwlai kha hwnkhe chini dophani mwktwi kwlaio, omono ang kaham khe sai mano. Boni bagwi lukuni thani ang sanani muchungo, nini bwsa ani bwsa, nini bwsa o rangchak ha Tripurani bwsa. Boni bagwi nini bwsa nirok sina nangnai dophani bwsa. Khoroksa Tiprasa chwng sawi phaikha hwnkhe nini nukhung kaisa mwkhang chwng saya, chini dopha, chini Tiprasa rokni mwkhang chwng sao, obono chwng sina nangnai. Ang mwktwi kwlaiwi sao, chini chwrai jephuru drugs chawi lama korowi thwi kha. Boni thinang kwrwi kha, mwnagwi thang kha. Pora suna wngliya, kaham uansukmung uansukya wng kha. Aphuru khe, o takhuk, o bukhuk, buma bupha hwnjaknai rok, nini kaisa khoti wngya, ani bo khoti, Tiprasani khoti, chini dophani khoti wngo. Bwkha hwlikma khe mwktwi kwlaiwi ang o kokno ma sao. Takhuk bukhuk rok, boni bagwi chwng buma bupha rok bo haino uansuk thai tongo. Tamni hwnmale chini chaya tongo, ang swkang sakha nirok chajaya phangni ani kokno. Chini phwrwngmani derajak kisa, chini somajni bebosta derajak kisa, tamni hwnmale chwng chwrai naiya, bwsa naiya, chwrai porimani no porimang nailaiyawi, chuwak nunglaiwi, chwraini bwskangwi chok hailaiwi nunglaiwi tongmani no chwng phunugo. Chamaya nungmaya no chwng chawi phunugo chwrairokni thani o. Omoni bisingtwi borokni thani o encourage, borokni bwkha bachai phaio, hamya yapri senani, hamya chamungno chanani. Boni bagwi teibo salai phinai, ang kiphilwi phai phinai, sak sakno simi dera rwliya chini o chwrairok. Nukhung bo dera rwkha, dopha bo kwrwng kha, dera rwkha, chini haste ha bo dera rwkha, chini ha kotor ha no bo dera rwkha. Aboni jorao o drugs bo belai khe chini bagwi ari kotor. Boni bagwi buma bupha hwnjaknai rok nirokni salaimung, wansokmung a tubunai. Tei kaisa ang sanani muchungo, chini Tiprasa somajni tabukni je nukmani no, je kwrwng kwrwng, lekha kwrwng, chakri khainai kotor kotor, officer kotor rok, swkango chwng salaikha chwng idol nango hwnwi nai. Kamio sabono borok swrwng sinai ba, jotono chwng kami yakarjak. O kokno bo nirok offended wngnai, ani kokno khna kha hwnkhe. Ang oro nok kotorma tangwi nai kaham khe tongo, kwchwngma khe tongo. Phiya ba ang je jaga achai phaio, ani omothai khikhlaiwi thwi khikhlai phaio, o kami le mwnak sajak si ble. Chini aro tabuk educated kwbangma borok tongo, rang puisa gwnang bo tongo, chakri khainai bo tongo, kotor kotor officer level kotor tongo. Phiya ba chwng kami yakar kha, pura yakarjak chini kamino lekha kwrwng rok. Omo kaisa chini o kwchwng tati pohor chwng chwngwi phunukmani tongmani, chwng phunukmani ang tongo kami amchaio. Omo bo kaisa ani observation ang share khaibo. Boni bagwi omono bo chwng ma wansok khainai, je kwrwng, swina kwrwng, sana kwrwng, lekha pora gwnang, norokni thani bo ang kobokmung rwjago. Yes, nini nukhung naidi nwng thik, phiya bo nwng khoroksa being a social animal, responsible citizen wngkha hwnkhe nini kami daikong lukuno nainani bo chini daitto tongo. So we should not be selfish, we should not live for myself only, we should live for the others also. O motto ang joto lukuni thani sanani muchugo. Phaidi ang yaphai rwna haino hai chini Sojolni thani o chwng ulo kiphil phaiwi teibo salainai kok tongo, ang saphinai. Hambai aswkno. Hambai ata belai kheno nini belai kheno nangkukmani kokthairokno sai khwnarwmani bagwi. Phaidi chwng tabuk chini ata Biplopni bwkhak thanglainai. Ata Biplop nono jorano yapharwi rwjago. Tinini o je topic, o topic ni sakao nwng nini kokno bahai khe chengsanani. Belai khe hambai, puila swkang chini takhuk okra Bikash Debbarma no ang khulum sao, tei chini takhuk okra Ata Shakti no bo ang khulum sao, tei chini listener rok chwngno tabuk khuju kai khwnai tongnai rokno ang hakhe sao muchugo. Chini okra rok kwbangma nangmani kok sai kwlangkha. Hinkhe o kok rokno ang tei kaisa area tei dimension tei phunuknai, sawani nainai. Kaisa wngkha tabuk chini chwng je environment tongo aro kwbangma institutions tongo, dopha tongo. Hinkhe education system, school, college kaisa education institution, chini family kaisa institution, hakhe chini kaisa tabuk media influence kaisa bo institution hai khe samung tangwi tongo. Chini political system kaisa institution, chini parani kaisa environment bo kaisa institution. Omo tei khe kwbangma institution khe bo nelai la hwnkhe puila swkang chwng school ni kok salainai. Chwng school o twma salai ba, school o porte jai hinwi se sao. Poremani thangwi hinwi se salai. School o sikte jai hinwi salai ya chwng. Chwng school o swrwngnani thangwi hinwi salai ya. Tar mane chini life o je maximum samung nangmani, day to day nangmani manwi chwng school ni thani swrwngya. Chini school ni education system chwngno hakhe phwrwngya. Tini jora tei phuaini chini sarwi jora. Nwng je je samung khlaimani, tabuk je je kok samani, nwng uansugwi naile aroni bising nwng bwswk percentage manwi school ni hinkhe swrwngkha. Ha, of course, school nono kaisa swrwngnani platform rwo, nono uansuknani phwrwngo, borok kwbangma bai nini kok salaiyani, seniors bai, juniors bai, teachers bai, kaisa society hai khe school o kaisa environment rwo. Bo bo le kubui no. School o bo kwbangma swrwngjaknai kaham tongo no. Phiya ba school ni role chini somajo limited. Hinkhe school o je manwi kaham phwrwngjakmani no chwng swrwngwi jodi yapri kaham khe bachalaha hinkhe tabok chini takhuk rok idol hin sai kwlanglaha. Chwng chini school ni teacher no si idol hisabe roma bwle aswk kwbangma hachalo thangwi siyogo je master no joto sai kaham khe phwrwng kugo, je master no nwng joto sai hajak kugo, bono si nwng idol hisabe rwna mago, aswk kwbangma uansugwi siyogo. Hinkhe chini school college o tabok chwng hakhe chwng manwi kwbangma swrwngjaknai kaham tongo. In the same time, school college ni through tei no nwng loge kwbangma malaio, aroni bisingo nini loge kaham bo wngmaiyo, haiya bo wngmaiyo. Kwbangma chwrai nini school o thangnai, private porinai, college o thangnai hi buma buphano sawi thangya rok wngmani tongo. Tar mane o je school college ni bumungwi kwbangma borok samung haya tangnai rok, chwrai rok tangwi bo tongo. Hinkhe tabok school college no bad rwui tabok chwng phainai chini family as a institutions. Family as a institution maila hwnkhe bo swnai important role tongo jottoni borok ni langmao. Twmani hwnmale chwng nukhungo buma bupha takhuk bukhukno nugwi chwng kwbangma manwi swrwngo. Example kaisa chikon sarwi sasinai, je nukhungo tabok bupha bumano buwi mangno tongo, o chwrai jodi omo twi nugwi phaila hwnkhe, particularly omo North India ni kok, hinkhe North India ni omo twi chwrai jodi chwrai phangsini bupha bumano buwi mangno tongmani nukla hwnkhe bo bo hakheno khakao je i ang bo salsa torlaha, kaijaklaha hinkhe ang bo ani bwhwino omo twi khe buwani ani aro bo odhikar phainai. Othoba je bwrwi bwsa, bo bo hakheno uansugwi toru je i jero jero ang kaijak borjak thangwi phano ang bo ai je ulo khe bwsai bai hakheno bujagwi ma tongnai. Hinkhe o kokno jodi chwng chini somajo naila hwnkhe buma bupha kuai chao, biri chao, chok nungo khe nugwi si tongo, buma bupha phwrwngya phasi chwrai rwnglaha. Hinkhe o chini kokno chwng khwnao, buma 12 mon, bupha 12 mon, hinkhe bwsa 13 mon hwnmani chini chwrai hinkhe kuai, biri, cigarette, chok, sadao bathakliya, chini chwrairok hinkhe tablet chawani, tabok nini injection nawani o thang sogwi laila. Hinkhe kwbangma manwi tongmung chamung je buma bupha bukhuk bai saywi phwrwngya phano, tabuk bupha jodi sabrwngno nogo jodi dalar mangno bino sai tongo hwnkhe, chwrai twma khakanai i o somajo thangwi tongmani hinkhe omo twi kheno dalar sawan nango. Hakhe si smartness wngo, hakhe si buddhi gwnang hinwi bini hwnjaknai. Hinkhe bupha jodi dalar saya khe nugwi tongo ha, bahai khe chwrai si dalar sai de tong, saya de tong, nogo phone sok phaila hwnkhe chwraino sanai, sadi baba nogo kwrwi hi, hinkhe chwrai ba bupha bai dala jagla hwnkhe sai rwla ha, hinkhe chwrai si si tongo, bubuni bupha nogo tong to twisa si nogo kwrwi hin sadi hin sajak. Hinkhe hakheno buma bupha chini tongmung chamung bai bo kwbangma manwi phwrwngo. Tei chwng chwrai phuru parao twmano nai chuchu bai khe nok gandani joto takhuk bukhuk achuk laiwi, chwng kok salaiwi, halok mawi, bibi phu, totoi phu, bachwi phu hin kaisa je respect rwani somajni tei kaisa chini nukhungni, chini dophani tei alka borok khoroksano je respect rwani je phwrwngjakmani o manwi rokno chwng tabuk khe twlwk twlwk khe kwmai pailai laha. Twmani hwnmale ajkal jugo o media phaimani ulo chwng jotono jani ja serial TV, TV serial si kakmaliya, bo bo kaisa nesha si wng pailaha. Jani ja TV serial no si kosogwi kwlwgwi tonglailaha. Ang tole ani parao ha kaisa si khwnao je bwsa kok swngani phaimano sa si yakai kai phaiwi nok gandani nogo thangwi TV serial o phainai laha. Bono kisa ano phunuk rohor ra di hi ayang khe bini khinai khi phaigra no hi sai phaiwi si TV serial naima tong phai. Hinkhe chwng bumtwi jaga sogwi kha, bono chwng uansuknani bata. Hinkhe oro media ni kok ang kisa sasinai. Aige 10 bosor swkang bai at present o chini media ni influence belai belai khe bangla ha. Aige cinema kaisa naiya ni hinkhe bwswk hachal hingwi cinema hall o thangwi ma naibai hi chini babas rok akas rok no samani khwnao. Tini jottoni yago no mobile tongo, YouTube access tongo, miss call dolaiwi kwbangma borok hajak kalai tonglai lakha, chamri kalai tonglai lakha, joto joto bai no kha malai tonglai lakha. Hinkhe o mobile tini nini manwi haya naijaknai bo pirjak lakha, muchukjak lakha, hinkhe tabok juk se hai ba buma bupha bo chwraino mobile paima rw online class hin tabuk maya phalai laha covid ni jorao. Hinkhe amo khe khe haya manwi ba puila swkang mokol no kwbang khe omo kugu, naihoro kugu hinkhe haini bagwi no chini o omo tihai jorao media no bo chwng tei kisa properly handle khlaiyani bata. Hinkhe tabok chini takhuk okra rok sai kwlangkha chini mane samung, jekunu samungo chwng gwdalwi tongma khe si. Para rogo ajkal twma wngkha, nini Sarva Shiksha Abhijan ni bagwi class 8 jora le hai poriyai si pass. Ko kho go bo siniya, ABCD siniya kho si class 8 pass. Hinkhe class 8 pass wngwi bo thangwi 9 o borti wngla khe fail wngla ha. Hinkhe class 9 jora porajak wngla ha, hinkhe boni bisingo kaisa status symbol wngla ha. Bo tei boni kheto o se thangwi samung tangwi manliya. Hinkhe loge rokno bike o kajak khe nukla ha. Hinkhe buma buphano rang sawi, buma buphano bubui togwi phano bike paina laila ha, berai laila ha. Hakhe wngwi tongmani swnai swnai wana swngsa. Hinkhe boni bagwi chini kwbangma manwi khlai thai tongo. Aroni bising jottoni sai puila swkang samung jeta khlaiyani bata. Hinkhe ang uansukmani mote hinkhe chwng tabok jottoni sak sakno swmai tanglaiyani bata je tini ni simi ang tei chok nungliya, biri nungliya, wai chaliya, sada chaliya, je jatiyo nesa tongmani jotono yakalai sinai. Tini ni dino parani okra rok chwraino twmani khorang kotor khe samaya wng hinkhe okra rok borok si panda sobo hinkhe chok nungwi phei kwlaijak. Hinkhe bole chwrairokno tei twma sasinai ba. Hinkhe haini bagwino para bisingo tabok okra rok jara tongnai, responsibility nanai, borok jottono omo twi hai khe buma bupha wngnai, bwta okra wngnai, borok jottono omo twi hai manwi yakalaiyani bata. Hinkhe tabok ang aswk jora khe ni bathak ra sinai, chini okra rokno chwng tei kisa khna lainai. Hinkhe chwng twlwk twlwk khe chini kok swngnai, chini khnanai rokno bo chwng tei kisa jora rwui borokni swngmung rokno naiwi chwng salainai. Somosya tole kwbangma no tongo do, kintu kok wngkha hai si je twma khlai thai. Khlai thaini bisingo puila swkang step hinkhe chwng sak sak puila swkang joto manwi no yakai ma rwnai sinai. Oro tei kaisa, tei kainwi point ang sasinai, Sojon paya kuskang. Chini leadership, religion leadership hondi, political leadership hondi, borok no bo ang koyani muchungo, borok u kokno teisa kwrak khe jotto platform o bachaino sawani bata. Ha, nwng chok khaya hin salang khe vote maya phano wngnai, kintu u neta rok bono kiri no sa sara ge ang tong bono le siya. Tabok chwng bo tirok no kisa wasok thai phiya ba chini tabok religion leadership o ang Christian ni association rokno appreciate khlainani muchungo, borok omo twi hai chok nungmani rok ako rokno kate rwui tongwi kwbangma borok tabuk chok nungya rok ako rok wng tongmani no swnai ang khunu sao. Omo twi khe no nini tei alka religion ni leadership rokbo, political leadership rokbo, nini club members rokbo omo twi khe phaiyani bata. Hinkhe chini leadership rok bwskango agok phaila hangkhe bo teisano chwng kwrak khe bachalai mano. Tabuk jora ang aswk no sasinai, okra rok ni khugo tei kisa kok khna lai. Okay. Phaidi hwnkhe tini swk jora twi, tabuk swk jora twi chwng khwnai man lai kha, chini kaka Bikash Rai ni khuktwi chwng khwnai man lai kha. Bo obo hai kheno kok cheng sakha je o je problem, o je somosya chini bisingo nukjagwi tongmani, obono tamni katinani ba boroni hoite cheng, abono sana thangkani bo family, buma buphani aroni simi bo cheng sawi phaikha. Ba a kokno bo tisakha. Chini ata sokthi bo sakha, chwrairok no, ba chini sikla chalairokno je bwskango borok je kaisa ideal nangmani, je rwkthajaknai borok nangmani, o rwkthajaknai borok chwng chini kamirogo chwng borokni bwskango o rwkthajaknai borok chwng tisawi manliya, phunugwi manliya, tamoni hwndi o je rwkthajaknai borok rok, follow khaijaknai moto borok rok, a kamini je ideal wngwi bachai mannai je borok rok, borok kami yakarwi, tamo Agartala hai jaga sohor kotor kotor rogo borok shift wngkha, kami no bukcha yakarwi kabwi phaikha, chini sikla chalai rok rwkthakjaknai, swrwngjaknai, abo hai borok, borok manliya. Chini Ata Biplab bo saka chini, tamo hwnai school rokni, school ba je institute rokni hoite chwng bahai khe tamo swrwng khai tong ba khlai khai tong. Phaidi, chwng haino hai chini Bikash Rai ni bwkhak thang phinai. Kaka, ang nono obono swngnani muchungnai je tabukni je somosya, somosya to chwng sai mankha, borok borok tamo somosya. Tabuk je somosya tamo tamo abo bo chwng sai mankha, ar bwswk jora tei kwbangma abo bo chwng jotono sai manlaikha. Aro drugs chalaimung tongnai, aro je tabuk tamo almost sal se koraya, sapta se koraya, almost sapta se koraya chwng media ni bisingtwi chwng khwnao, rape case pho, hai pho, chwng tamo khwnanai, chwng omo khwnanai, sal koraya chwng omo khwnanai, news channel rokni bisingtwi je tamo bwsa maknwini buma bwsa makthamni bupha bai kharwi thanglaikha pho, abo sal koraya chwng nugwi manlaio. Tamo hwnai bwpani yago buphayung thwikha pho, bwsani yago buma thwikha pho, bujagwi, tokjagwi, tanjagwi. Abo hai rok khe je khwnamani. Actually, obo ba tamo hwnai, obono ba mwthak lainani chini yago kunu lama kwrwi da. Bahai khe mwthak lai man, o jaga rokno hoite chwng bahai khe kono lai man. O manwi no le nwng bahai khe uansuk kha? Ojol to sumung kwbangma rikha. Ani khorang thai thang. Khate khna Phai tongo. Phai tongo. Phai tongo. Nadi, tabuk chini takhuk Shakti je kok tisaka je chini borok rok Tiprasa rok kisa chukha ha kano jotono Agartala o phai paitang. Ba sub divisional town o yakhai ba district headquarter o thangwi nukhung hukung tangwi nai phai paio. Hinkhe chwng kisa ungkulogo bo thanani nango je tam bagwi mote situation wngkha. Chwng jokhon college rogo pori tongo, aphuru hwnkhe chini borok rokni bisingo chakri kotor kotor khlainai rok kwrwi de ba tongo. Borok jani jani nok nukhungo no tongo. Nwng muitu khlaina nangnai chini i ha-o, chini haste-o bolongni borok hinwi jokhon problem create wngkha, jeta kubui, o kubuino chwng muitu mana rwkthai. Bolongni borok hinwi jokhon chini oro create wngkha, bolongni borokni jontrona bai kwbangma borok para yakarwi ma phaikha. Aro tabuk politics ni kok bo sok phaio. Politics no karwi nai chini society ni mungsa subject no phano chwng kok salaiwi jagao thangwi maya. Joto jaga no politics gwdaljak. Politics gwdaljak kwrwi amtwi kuno manwi se kwrwi. Bo culture wngthung, literature wngthung, rwchapmung, mwsamung wngthung, joto jagao no o politics tono tongo. Hinkhe chini bororokni bisingo ei je yaphang yarwng khibiwi jeta kharmani, abo start wngmani jora hwnkha khe 1990 muitu khlai narwkdi. 1990 ni simi no abo chengo. Ang je jorao Agartala o porio, MBB college o porio. O jorao Agartala o parani simi, chwng to khas Tipra hino, o hai rokno hwnkha khe je parani Tiprasa rok. Oro phai nok tangwi tongphainai maximum hwnkha khe 10 to 15 family aswk baraya. Tabuk naidi, it will be around 25 to 30,000 family wngano. Kwbangma jagao no nok abtwi khlai para kha khaui tonglaijak. Ang tabuk je jaga tongo, oro bo chwng prai 60, 70 families tongo. Hinkhe tam bagwi? Obono karwi nai, norok agli bo jara phai tong phainai borokno simi se mokolo nugo ba nwng o kok chwng salai no mano. Phiya ba o 90 ni ulo Para para o social leadership bomtwi bororokni thani sogwi kha. 90 ni swkang para para o jara kisa low rank ni chakri khlainai rok, bo police phano wngthung, primary teacher phano wngthung, clerical staff, clerical ko phano wngthung, ba tai kubun samung khlainai phano wngthung, ang gazetted officer ni kok romya oro. Borok kintu jani jani nok nukhungo tongwi chakri khlai tongmani panchayat secretary rok phano wngthung. Hinkhe service khlainai rokni bisingo borokno, borokni wngkha kwbang. Lekha na hwnkhe borokno kwbang kuk. Borokno kwbang kuk. Phiya ba 90 ni ulo emon wngkha je o borok rok khoroksa phano parao ma tongliya, gana gini ni wanjwi parao phai ma hapaikha, borok bara phai ma tongpaikha, nok khe khibijak, nok khe khibijak. Hinkhe o jorao joto kamini from Dharmanagar to Sabrum, from Kailashahar to Gandachara, from Rosabari to Khowai, joto kami kami o chini borokni, particularly chini borokni kami kami o borok kha sinai, borokno hai hinwi mannai, borokno khoraiwi mannai, amtwi borok khoroksa phano ma tongliya parao, jotono ma kharbaikha. Baksa ganani wanjwi je bazar tongmani chikon mikon bazar, arono nok chikonsa bara nawi ma tongkha, ang nugo. Chakri khlaina thangwi to sara Tripura ni emon kuno jaga kwrwi je jagao ang posting manliya ba sogwina nangliya. O jaga, abono karwi nai ang emon no kaisa chakri khlaijak, saptao sal sni ni bisingo sal brwi salbano ang kheto hukrogo ma thango, borok bai kok sana bagwi, malna bagwi, loni no naichomna bagwi ma thango. Nugo. Phiyaba wanjwi rokni parao hwnkha khe mwtwi wngmani kwrwi. Hinkhe tamo wngkha, kaisa sphere o leadership kintu kono somoyo, kono jorao phano bo bukcha tongwi manya. Hinkhe kaisa parao jara social leadership, ang political leadership ni kok saya, social leadership je borok rok riwi tongmani, o borok rok para khibiwi se kharwi ma thangkha, hinkhe tabuk o jaga o social leadership rok sabo riwi tongkha. Class 8, 9, 10 pori tongnai rok, bolongni borokni wngwi nai, overground samung tangnai rok, borok se o jaga o leadership nai tong bwlasa. Hinkhe cherai rok tamo swrwngnai? Actually, deterioration of Tiprasa society started from that point. Abo chwng muitu ma narwk thai. O jorao chwng sok khlaimani, chwng je chaya khlaimani, political gain manna bagwi je amtwi khlai thwngmani bolongni borok hinwi achai riwi, borokno nuknai, chuknai, sinai, bororokno rukhlai baidi hinwi je dagi rimani, aboni result, aboni bwthai chwng tabuk manwi tongo. Tabuk swkangni jagao kiphil thangnani belai tugwi tongo. Ani muitu tongo, ang jokhon class 9 o porio, jokhon class 10 o porio, o jorao chwng chini parao summer vacation ni jorao tei puja vacation ni jorao chwng wngkha khlaio. Tamo hwn bono coaching class khuluk laio. Chini slai okra jara 11, 12 rogo pori tongo ba college o pori tongo, first year, second year rogo pori tongo, borok phwrwng phaio. Hwnkhe ang class 9 o porijak, hwnkhe ang khai class 1, 2 ni cherai rokno phwrwngo. Obo hai khlaiwi chwng phwrwng laio. O phwrwng laimani bagwino chini para amchai rogo o jorao amtwi social disorder nukjakya. Hai mani laio, okrano okra hinwi mani laio. Chini slai okra rokno chwng mani laio. Amtwi kaisa social hierarchy jeta tongmani, natural je social hierarchy tongmani, abo maintain khlaijago. Hingke tabuk khai maintain kwrwikha, kene ke mani lailiya. Hingke o social leadership rinai bo parao kusi kwrwikha. Hingke tabuk jara uprooted wngwi phaikha, romdi khoroksa bo Teliamura o bhara tong phaikha, bini nok romdi wngkha bo Mohorsora o, bo Teliamura bhara wngwi bhara tong ma tong phaikha. Tong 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 bini bwsa bwtwi rok para Teliamura tongwi class 6, 7, 8, 9, 10 porikha. Abo khe bo parao thango bo hai khe bo bwkha mannai. Karon parani borok rokno bo, parani bini sak baksa cherai rokno bo kaham khlai si siniya. O jaga o adjust bo khlai maya. Hingke o chwraini obostha ta bo na ghar ka na ghat ka. Hingke motwi kaisa condition o chwng tongo. Hingke abono karwi nai tabuk chini Tiprasa rok kaisa transitional period o bo tongo. Chwng huk tangwi chamani je lifestyle tongmani abono laiwi phaikha. Kheto hu, kheto rok tanglainani jaga. Tabuk kheto o bo chwng dependent khlai maliya, aroni simi bo chwng kasawi phaikha. Tabuk naidi, chwng bo jaga o tong hwnkha khe government job ni upre dependent ba private job ni upre dependent. Hwnkhe chwng service sector o simi se chini income ni lama service sector o simi se limited. Tai kun jaga chwng thangmani kwrwi. Hwnkhe chini bwskango joto jora bono chini bwsa bwtwi ni bwskango je income generation ni lama tamo tong, aborok borok uanajago. Aborok borok uanajago. Hwnkhe o jaga no frustration ni kok phai sok paio. Abo wngkha babaisa. Tai babaisa wngkha je chini oro je political party rok tongmani. Political party ni je leader rok tongo. Borok no bo chwrai rok nugwi tongo. Je power ni uklogo mang borok khabrumwi tongo. Power ni uklogo khabrumnani thangtani bol a chano chaya sabno hinnai hinna aborok kwswk kwrwikha ethics bo mani lailiya. I muskil ni jorao amtwi oroi poroi ni jorao chwng ang khai poila o je kok samani je kok sawi ang chengmani o jaga ni jaga ang sogwina nango naio je o jorao hwnkha khai buma bupha ni no joto ni slai kwrak kaisa role play khlaina nango, bini bhumika no joto ni slai kwrak wngna nango. Bo jodi bini bwsa bwtwi ni gana o kwrak khlai bwchaya hwnkha khai bwsa bwtwi kono somoyo lama kaham o bo romwi narwk maya. Bo kwrak khlai ma bwchanai. Hinkhe chwng jara guardian hinjaknai rok, chini bisingo bo chini je agini je values tongmani, chini Tiprasa somaj ni bisingo je values rok tongmani, o values rok kwma rok chwngbo phwrwngya. Hinkhe age je chwng gut khalai tongmani, jaga kwrwngsa gut khalai tongmani, aborok kwrwikha. Chwng na urbanized life bai adjust khlai mankha, na rural life bai khe to kunu kwrwikha. Problem o jaga o no. Hinkhe abono talmil jaga o twi phainani hwnkha khe, tabuk hwnkha khe NGOs rokni bisingtwi khlaiwi sara Tripura o para para o chwng awareness program ma tubunai, para para o chwng motha ma khanai, mothani bisingtwi bishes khlaiwi drug ni kok jokhon phai sok paikha, drug peddler saborok tong, aborokno identify ma khlainai, identify khlaiwi administration ni borok rokno chwng borokno compel ma khlainai, badhyo ma khlainai. You take action against them. If you don't take action against them, we are going to take action against them. O jaga o ma twlangbai. Tarpore ei je bwrwi chwrai rokni saka o je chaya samung rok khlai tongmani, abo hwnkhe chini borok rokni je values tongmani abo kwrwikha. Nwng uansugwi naidi. Chwng jotono uansugwi naidi. 1960 ba 1950 rogo Tiprasa somajo rape case khade khna? Kwrwi. Even 70s rogo bo khnaya. Potrika to o jorao bo tongo. Mass media kwrwi phano. Potrika to o jorao bo tongo bwle. Kasaya bwle. Bwse wngya. Hwnkhe tabuk tam bagwi bangna nangkha. Tabuk bangnani nangmani ekmatro karon wngkha je chwrairokni bwskango borokno engage khlainani kuno jaga kwrwi. Kintu o jorao bongni bisingo energy, urja, Hindi bai jeta sao, energy kwbangma tongo. Hwnkhe o energy no borok khorcha khlainani jaga manya. Energy no khorcha khlainani jaga manyani dara twi no borok hamya hamya jagao thangwi bongni energy no khorcha khlaio. That is the main thing. Hwnkhe tabuk chwng jara okra tongnai rok ba para amchai rogo je NGO tongnai rok, even political party ni youth section no bo ang wngkha nani koinani muchungnai je borok bo amtwi kaisa, tamni kaisa kairing thung je bedak rok social activities bai gwdaljak tongnai, not only with political activity. Social activity no chwng jodi sak nangya hwnkha khe, political activity no mang chwng sak torjak hwnkha khe chwng kwmawi thanai. Nwng naidi tabuk tai kubun jat ni je bongni society ni system rokno naidi, chini society ni system rokno naidi. Tai kubun ni system o nai, tai kubun society o naidi, suinai, khainai, nuknai, sinai, borokno bwswk le sonman rilai. Ba kaham kaham professional rokno borok bwswk le sonman rilai. Even political leader rok ba sida se borokno man sonman riwi kok sao. Chini oro Tripura o khe tamo nuk chwng? Chini oro Tripura o nugo je only the political leaders matters. Je kuno kaisa onusthan wngthung, bo Saraswati puja phano wngthung, Durga puja phano wngthung, tai kubun mwtai kaimani wngthung, kuno club ni kuno program wngthung, aro sabo president hwnkha khe MLA, sabo president hwnkha khe pradhan, sabo president hwnkha khe committee ni chairman. Why? O jaga o swinai khainai rokno twlang maya da, o jaga o rwchap kwrwng rokno twlang maya da, o jaga o society o social activity jara khlainai rok borokno twlang maya da. Kwbangma chaya tongo chini sago. Sudu kaisa no kaisa dus rwlaima bisi mi wngnai ya. Chini sago bo dus tongo, political leaders rokni sago bo dus tongo, jotoni sago no dus tongo. Tabuk yasi sulaiwi, yasi kailaiwi wngliya. Abono swnamwi tisana nangnai, swnamwi tisana nangha kheno ang khai kha kao je protekta political party ni je youth wing tongo, o youth wing ni under o social activities ni bagwi alga tai kaisa bedek karing thung. Borok wngkoni hamkraini bagwi, dophani hamkraini bagwi, mothani hamkraini bagwi, chini bosongni hamkraini bagwi ja ja nangmani aborokno ma khlainai. Khlailiya. Chwng bomtwi jorani product. Tabuk samang samang masa baksa baksa ro political bahai rok kisa manano. Chwng 1972, 73 rogo chini bwskango chwng nukha Nogendra Jamatia songni bumung, aphuru chwng just khwnadrop, mokol bai khe nukya kho. Kintu potrika o to kaya. Hai phano borokni khugo, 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 khugo chwng khwnao. Borok wngkhai jaga school khulok kha phung, borok wngkhai jaga motwi kaisa institution khulok kha phung, wngkhai jaga o kaisa amtwi training camp khulok kha phung, buko tabuk tamo khlai laiya. Tabuk khe phaidi chwng 50 ta bike thumlai di, wngkhaino buwi phaigana, wngkhaino sukrubwi phaigana. What is this? Chwng i society o jara, tamo hino buino convince khlainani power tongo, control khlainani power tongo, chini sangadik phan tongo. O phan gwnang borok rok, borokni phan no sak sakni hamkraini bagwi simi je samungo phanango. Dophani hamkraini bagwi, society ni hamkraini bagwi samungo phanangya. Mul problem o jaga o se. Borok jodi jaga o phaikha hwnkhe jotono jaga o phaio. Hambai. Hambai chini kakano belai kheno nangkukmani kokthairokno chwngno kwcharwi kwlangmani bagwi tei sawi kwlangmani bagwi, chini Ata Shoktino ang Ata Shoktini bwkhak thangphinai, phiyaba bini ayango kisa technical issue se wngwi thangjago khwna bo. Sini abo bo kiphil pinai da wngkha. Chwng asani bini asani khwnai mano. Phaide, chini Ata Shokti bo kiphil gra se tong, bini aro kisa technical issue phaijagwi tong khwna. Bo kiphil khe chwng bini bwkhak thanglainai. Ata Biplab, ang nini bwkhak phainai. Chini kaka belai kheno nangkukmani point rok ni bwkhak chwngno yasi suri phunugwi kha. Tabuk bo je manwi no sai kwlang kha, abono kwrwngwi, abono manju phirwi, o manwi no nwng bobo hai khe nasik. Belai khe hambai, tei waisa jora mamani bagwi, tabuk chini takhuk okra chwngno sai kwlang kha je twma twma ni bagwi dera lai. Sawan thangna khe chwng kwbangma borok chwng sio je boro jaga derai tong. Phiyaba o deramungno jodi tabok charwlai sinai hinwi uansukla hwnkhe puila swkang bwkhao gosemung nango je oro jaga chaya wng tongma ha. Omno nwng ano phai ma saphainai othoba tei borok khoroksano ma sanai haya. Phiyaba jotto janja bwkhao o gosemung achai rwlaio nango je oro no chaya wng tongo. Tabok chini takhuk okra boni experience bai sai kwlang kha je buma bupha ni kwbangma role tongo. O kok bo kwbwi no. Hwnkhe tabok buma bupha rok ni chwng kwbangma chaya salai phano, chwng tabok borok ni twma khlai thai no bo salai ani bata. First of all, chini buma bupha jotono no ang yak khulumwi no sawa muchungo. Nirok jodi biri, tabok, kuai, chok, gaja, omo twi rok chai tongmani, nungwi tongmani tongo hwnkhe bono yakalaijadi. Twmani hwnmale omo twi haino nugwi no chini chwrairokbo chini thani swrwngmung. Hinkhe next wngkha, kwbangma borok hakhe kha kanai kwbwino je omo ba addiction ya bwle, ang ba kuwai kaisa se chao, phati kaisa se chao, chok ba ang sopta waisa se nungo. Phiya ba omono bwchwlwi, borokni uansukmungno omo tirokno bwchwlwi, hinkhe o bupha 12 mon, bwsa 13 mon hwnmani jagao bwsa khe sogwi phio. Next wngkha chini okra chwngno sai kwlangkha, bono nang tei kisa phologwi sasinai. Chwrairok bai kok salaiwi kwrwngwi boni chuchurokni kok, boni totoini kok, boni kakani kok, takhuk bukhukni kok, nini chwrai phaisini kok, chwrairok bai omo twi hai kok sawi kubulwi bono logi hai khe friends hai khe khlainani nango chwrai phangsini simino. Hinkhe si chwrairokbo tabok boni kok, borokni kerang koktwma, borokni tongmung chamung, chini borokni sio teisano bwkha bai bwkha kwrwng lai. Uanama swngsa wngkha hai tinini dino kwbangma chwrai boni chuchuni bumung si manliya, kwbangma chwrai boni kakani bumung si manliya. Hinkhe omo twirok hinkhe swnai phanoi uana swngsa. Hinkhe chwng hakhe bwkha malaiwi tonglai laha hinkhe si bwkhao kwrwng laiwi tong laha hinkhe si khwna boni kaka bono phai kok kaisa saphai bo bo khwnanai. Hinkhe haini bagwi no chini buma bupha wngnai rok tei kisa bwsano jora kwbang khe rwui kok salaiwi bwkha bai khe halok naui jephru phano tongmani bata. Hinkhe tei kaisa kok buma buphani takhuk bukhuk rok jodi nini chwraino deramani nugwi sason khlai laha hinkhe nwng bono defend ta khlai di. Nwng hakhe ta sa di je ani bwsano nwng hakhe honai nwng swba ba. Omo twi hai honlai thani o hinkhe omo buibo nini bwsano teisa hothokya wngwi, koisa koisano hothokya wngwi. Hinkhe tabok luku mokol phuthasa hin chwng chini para o rogo khnai phai chwrai phangsini chini. Chwrai jekunu haya samung khlai tongma khe je nuknai bo se honi ba. Je deramung khlaimani samung nuknai bo si nwng twmani tabok hai wng tong. Tak bo porewani bata se bwle thangdi nogo thangdi pore di hi honi bata. Phiya ba nwng jodi hwnla khe ani chwrai porai phano tongthwng, berai phano tongthwng, nwng swba hwnai, omo twi jodi chwng hwnlai laha salai laha hinkhe, o hwnai borok bo hothokya wngwi, o hwnai borok bo hakhe nwng uansuknai, bono chwrai se bwle tongthwng, ang twmani oro mwkhang song, khorang song wngnani bata, nijini kok time haya khlaini bata hakhe uansukmung phai. Hinkhe omo wngkhe chwrairok bai buma buphani role. Hinkhe tabok luku dopha hisabe twma twma khlailaima. Bo joto se important wngkha hai chini lukurogo je kuthum laiphro chamung nungmung kwbangma je sisi lala wnglaima rokno chwng tei kisa khai khlailaiyani nanglaha. Bui kwbangma borok uansuk buja chok nung khe kaisa se tongthok lainai hai uansukmungno tei kisa katewi chok nungya phano tongthok laima wi hi twlwk twlwk khe bono kate laiyani bata. Tongthok lai phro panda soba rogo se hakhe mwchang phano thwilai thanglai 13 din rogo wngkhe omo twi hai nunglai, toklai, mwsalai, swnai phanai naithokya khe nukjak. Hinkhe chwraibo omo twi khe nwng twlwk twlwk khe swrwngnani scope mano. Omo wngkha chini lukurok mili khlaijak. Hinkhe joto lukuo no tabok thwngjaknai ground tong. Hinkhe chwrairokno football thwngnani encourage khlailaima o. Tabok nwng cricket thwngnani jora cricket khlaima o. Hai khe kwbangma tabok martial arts rok swnai tongo. Chini khoroksa nainai salaha je bono omorok phwrwngdi, kickboxing rok phwrwngdi, martial arts rok phwrwngdi. Omo tei kwbangma manwi chwng swrwnglaima bo khlailaima. Boni sara tabok ang khe hakhe sawani muchungo tei kaisa yapri bwskango rwui thung parao no chwng chini lukurok kaisa kaisa porewani library swnawi aro sarwi hinkhe phai kuthung porewani aro boi nawi porlaiani omo twi khe public library system chwng khlailaiyani nanglailaha. Hinkhe tabok chini parao kwbangma borok kol thik khlaiya hinkhe bo wanjwino ma ringo. Electricity thik khlai rwo hinkhe bo wanjwino ma ringo. Nokni paint khlai rwo hinkhe bo wanjwino ma ringo. O kaisa rajmistri ni samung tangna hinkhe bo wanjwino ma ringo. Omo twi thung chwng wanjwino ma se ringwi ma tongo. Hinkhe chini parani bisingo chwng jodi omo twi khe chwrai siklarokno twiwi twlwk twlwk khe samung tanglaiwi, samung phwrwnglaiwi, o samungo bono kubul rwi tonglaima hinkhe bono chwng lama kaham himjaknai bo phwrwngmao, boni kaisa thangjaknai lama, bo swrwng mano. Tamani hwnle nwng tini rong rongmani swrwngla khe tini ni kwrwngma wng paina haiya. Bo twlwk twlwk khe okra rok bai tongte tongte nwng bo samung swrwngnai. Hakhe tei kwbangma manwi chini sikla rok jeta khlaiyani batang khe o bike repair naidi killa hai jaga o bwswk kwbang bike chaloknai tong. Chini borok le khorok bwswk bike swnamani kwrwng tong. Twidung hai jaga hwndi, Ompi hai jaga hwndi, Jompui hai jaga hwndi. Ma bwswk chini borok gari le kwbangma tongo, gari swnamani khorok bwswk kwrwng tong. Mobile swnamani khorok bwswk kwrwng tong. Khwnai ranai khorok bwswk kwrwng tong, dukan kai bwswk tong, ri suwani dukan kai bwswk tong. Omo twi hai kwbangma chikon chikon jaga, kwtwi swnamani borok, mobile swnamani borok, omo twi hai kwbangma samung nangma jaga chini borokno samung khlai rwui chwng sikla rokno samungo kaisa kubulrwi tonglaiyani omo lukuni bo kaisa responsibility wngnani bata. Twmani hwnmale chwng tabuk jottoni sio je jotto borok chakri maya. Kuno na kuno borok nini business khlaino ma chanai, tei alka samung tangwino ma chanai, khetoni samung khlaino ma chanai. Hinkhe omo twi samung rokno jotto borokno kwrwng wngwi sorkari chakri manai othoba kwrwng wngkhe je nwng omo twi hai samung job kotor manai, officer mangnai, tini ni dino omo twi kuno guarantee kwrwi kha. Hinkhe omo twi rok wngkha chini khlaithai. Hinkhe omo wngkha lukuni kok. Hinkhe tabok chini ang Jamatia ba Jamatia hoda hino sasinai, chini Jamatia hoda chini Goria no phunu sai tongnai tongo. Chini Christian dopha tabok Christian hoda thong hi borok tongo. Omo tei khe kwbangma kotor kotor association, chini religion association tabok koloio borok rai hin tongo. Nini tei waisa nini Debbarma community o hwnkhe omo tei kwrwi phano borokni prodhan hin tongo, luku tongo. Hwnkhe borok bo kwbangma manwi omo tei hai uansugwi sikla rokni bagwi kwbangma manwi khlai thai tongo, jeta borok saichung khlai maya phano kaisa luku miliwi khlaiyani bagwi. Hwnkhe tabuk chini okra sai kwlangmano ang tei kisa sobol sasinai, chini political leadership rok oro swnai actively involve wngnani nango. Twmani hwnmale political will sara nini omo twi hai aswk massive form o nini gaja kailai maya, gaja ni business khailai maya, chok ni business khailai maya. Hinkhe tabuk chini para o chok sungwi phalnai le swba ba chini borok. Boni thani tei alka kuno samung kwrwi ni bagwi se bo bono khlai tongo. O gaja phalnai, gaja kainai swba ba chini borok se. Hinkhe bono bo nwng alternative romani ni bagwi se bo hakhe khlai tongo. Hinkhe chini political leadership ni kaisa responsibility tongo, je borokno kaisa alternative livelihood arrange khlai rwui borokno twlwk twlwk khe omo twi hai ni manwi kate rwmani. Hinkhe haini bagwi no political leadership rok kwbangma platform o omo twi hai kok openly sawani bata wngla ha tini ni salo. Hinkhe Right, ekdom right. Tabok chwng twlwk twlwk khe yak rwsalai laha hwnkhe si, gosemung phailai laha hwnkhe si, oro no chaya wng tongo, hi gosemung. Tabok chwng jotono ma sanai, twmani hwnle chwng hakhe sao je yaksi kaisa bini bwskango rohorla hwnkhe kaithai yaksi le ani digi sing tongo. Hinkhe o ang le swba ba, chini ang sara Jamatia somaj complete ya, ang sara ani Hodrai para complete ya, hinkhe ang bo o parani se kaisa ongso. Ang tini Delhi o tongkheno ani para o ani kwrwngmung tongo, ani Jamatia hoda o ani kwrwngmung tongo. Hinkhe ani takhuk bukhuk bai ani kwrwngmung tongo. Hakhe chwng tini jotto borokno jani jani ja bachaui sakni takhuk bukhukno phwrwnglaiwi twlwk twlwk khe thanglaima wngo. Abo ang joto je kha nangmani kok hinkhe chini takhuk okra salangmani je borok tongphuru hinkhe borok hinkhe okra bai phwrwngjago, borok hinkhe chwraio phwrwngjago. Tabuk ang parao tongphuru 10 pass wngwi ang parao thangphuru ang bo ani class tola class o tongnai rokno 3-4 mas ang bo private porwi phaila ha. Hakheno jotono kisa kisa khe sak je rwngmani no tolani borokno class nwng 10 o se porwi tongmani class 5 no le nwng phwrwngma bo nwng phwrwngnani bata. Nwng class 12 o se porwi tongo hwnkhe 9 ni no nwng phwrwngnani bata tongo bono nwng phwrwngma bo. Nwng tabuk college o se porwi tongo hwnkhe class 11 ni no porwi phwrwngnani bata tongo bono phwrwngnani bata. Hakhe chwng jotono kisa kisa khe yak rwsalaiwi bwskang agok laiyani bata, aroni bising parani club rok khe tabuk jara sikla rok khai tonglaimani. Omo sudu Durga Puja kayani bagwi simi ya, Lokhi Puja simi kayani bagwi simi ya, tei Saraswati puja kaisa kayani bagwi ya, Christmas kayani simi ya. Omo chini luku hamkraini bagwi si samung khlaiyani bata swnai pharwi wng tongo. Hinkhe phaidi chwng tasara chini leadership o bwrwi rok bo tei kisa kwbang khe phayani bata. Tamani hwnle chwlani uansukmung bai bwrwini uansukmung phero, chwlani tongmung bai bwrwini tongmung kisa kisa khe phero. Hinkhe bwrwi rok bo tei kisa phaiwi borokni role tei kisa kwbang khe chwngno kwrwng rok phaila hwnkhe chwng o samung rokno tei kisa kwlai khe pailai manai hi ang uansukgo. Ang tabuk aswk jora no bathak sinai, chwng sai chini takhuk okra rokni kok bo khnai nailai phigra. Hambai, chini Ata Biplab belai kheno, chini Ata Shakti-ni bwkhak chwng thanglainai, taisingo nwng kwcharo kisa gap wngwi thangkha, nini technical issue ni bagwi. Ata, tabuk swk jora twi chwng je salaikha, buchilaikha, o salaimani, buchilaimani jagao ang je buchimani, abono ang kisisa obo hai kheno sarwknani muchungkha je chini je tamni somaj ba society, abo sabo bai wng, ang bai. Ang boroni phai, ang ani nukhungni phaio, ani ama babuni aroni ani nukhungni ongkhorwi phaio. Ang bai se ani kami, ani kami bai se ani somaj. Ang jodi dera kha hwnkhe ani somaj deranai. Ang deraya wngnani bagwi ano naikol thai, ano kubui lama kaham lamao twinani phwrwngwi yasi romwi sowi tubunani daitto saboni buma buphani. Tabuk o je buma bupha hwnjaknai rok, chini bwsa bwtwi rokno chwng abo hai khe yak tolwi twi da tong, twi manwi da tong, nwng bobo hai khe uansuk? Buma bupha rok ni loge loge o chwng je somaj o tongo, buma bupha kaisa ya, nok ni buma bupha kaisa ya, chwng gana gidi nok su nok ari tonglaimani jotonino omo daitto tongo. Omo wngkha kaisa somaj ni riti niti. Because society exists for all, for you and for me. Hwnkhe we are made for each other, chwng khoroksa tei khoroksa swnamlaijak. Omo wngkha chini social scientist rokni je philosophy phwrwngmani. Chwng tabuk ma pharo simino borokni phwrwngma hamya omo bo chasokya. Twma khe chini social je tongmung nok su nok ari kaham tongkha hwnkhe boni sampli bo tei khoroksani aro kwlaibo, omo bo kaisa chwng sithai tongo. Boni bagwino ang swkango o kok sao, chini kwrwng hwnwi jara tongnai rok, chwng lekha pora kwrwng rok, uansuknai rok, borokni teibo samung kotor tongo, khlaithai tongo. Ang bono repeat khainai, emphasize khainai, oro chini gap tongo, chwng borokno kaham khe phunugwi maliya. Tamni hwnmale chwng somaj bai, kami bai chwng detach tongo, omo kaisa karon, je kono ekta karon chini ata sai thangkha, ata Bikash, kono karon bai chwng kakha, phiyaba chwng pokthai kwrwi borok bai kwrwngthai tongo. Let me repeat again, we are made for each other. Hwnkhe ma pha no simi chwng hamya hwnkhe chaya. Boni bagwi tabuk je kiriba singsa o drugs no chwng yakaknani hwnkha khe, mechenani hwnkha khe, chwng ma side o khlainai, khoroksa khoroksa chwng tini o panel discussion o opinion rwkha, ang bo omo sana naigo. Political leader, that is the most powerful mechanisms who can bring some changes. But who will do? Who will bring? The political leader. Hwnkhe boni, bono simi se nai wngya. Nwng ang je kwrwng tongnai rok, influential borok rok, uansukna kwrwng, borok bo haino oro o samung tangthai tongo. Just for example, civil society, NGO, tak chwng kwbangma kwrwng kwrwng rok tabok phaimani nugo. Jemon tak chwng chini UTF ni kok chwng salainai. Thanglai UTF jebabe mobilization khlaikha, kok kotor samano drugs ni against o mobilization chwng khlaikha, amoni yagulo khe lukurok kisa thangsakha drugs no kasonani bangwi. Onek borok jagao drugs chanani romnani, drugs phalnani romani chwng omo nugo. Boni bagwi o jora jorao ang tabok jorao tini o chini haste haphangno bo ang belai hambai ma rwo. Tamni hwnmale jebabe tabok chini police prosason, chini home minister theke suru khlaiwi nai drugs ni against o borok tabok samung tang tongo, action nai tongo, omo belai khe praise worthy. Hwnkhe tak chwng police no simi nai tongthai kwrwi, prosason no simi nai tongthai kwrwi, chini sikhito somaj, lekha kwrwng rok, borok ni bo haino khlai thai tongo. Ang kok kwbang tei saliya, tani borok jora kwbangma chwng nai thangkha, sakhe kwbangma sajaknai tongo. Ang khapang phiyogwi ani chwla siklarokno ang bwkha bai kobokjago. Nini lama koromani o lama bo chaya, bo nono butharnai, nini nukhungno bo sokomornai. Nini dophano mwnakma lamao tolwi tlangnai. Nwng yaka sidi, o samung hamyano nwng khibi sidi. Je wngmani wngkha, nwng tabukle bwkhao kwtal khe uansuk sidi. Drugs kaisa chini dophani ari kotor, omono sithai jotoni bwkhao. Nini jwngjal, ani jwngjal, omo jotoni jwngjal. Joto lukurok chaitok lai khe salsa tubui phaimanai chini Tiprasarokni bisingo chwngsacha sal. Salsa tubui phaimanai chwng o drugs no mechenwi manani sal. Ang tei kaisa kok sanani muchungo, Bible elembakni kokno kaisa ang belai khe ang tini o muitu mankha. Loge song hamya rok bai tongkhe borok kaham bo hamya wngo. Mo belai kok kwbwi. Ani ba ani sikla, ani khachuksa sikla rokno chwrai bwrwi nirokno ang kok sanani muchungo, o elembakni kok singkhe loge song kaham rutugwi tongnani khaibai jadi. Haiya khe nwng kaham bo nwng salsa hamya wngnai. Nini o jora chorong sai phaima jora, nini o jora kharang sai phaimani jora. Uansukmung kahamno bwkhao dasidi, lama kwbwino khosawi nasidi. Nwng sak sakno tolwi twisidi kwbwi lamao himnai, nwng bo thangwi bachanai, nini nukhungni mwkhang chwngnai, ma phani mwkhang chwngnai. Tiprasa lukuni bo haino thinang chwngsawi phainai. O kok sawi nang tinini o discussion o ang mwthakani muchungo. Hambai jotono lukurokno. Hambai ata. Ang chini joto panelist rokni thani ang kainwi kaitham manwi ang kisa sanani muchungnai. Ang jephru class 2, 3 rogo tongphuru ni kok ang kisa muitu mano. Chini kamio je matro sal hap andar wngnani chengkha. Hwnkhe no chwng tamo khlai? Jotono jesa jaga o phano tongthung, thwnglai phano tongthung, ba jesa phano khlailai tongthung, jotono chwng jani jani nok bwkhak chwng kiphil laio. Yakung yak sulaio, tukunai khe ba tukuo, chwng jani jani nogo habwi, chwng boi khata twiwi jani jani pori thani chwng achuk laio. Je mantwi chwng pori laio, swrwng laio. Tabukni dino chwng o je poribesh kamini tamungwi kwmakha, chwng abono ki kiphilwi tubui manya da? Norok bobo hai khe uansuk, khoroksa khoroksa khe. Ata sadi. Ata Bikas. Sabo ang de chengnai. Maya hinwi to i hayung saka kono samung phano kwrwi. Bwkha bisingo muchungma kwrak tongkha hwnkhe, chongma kwrak tongkha hwnkhe, tei lama saywi naituk thani je bomotom khorcha khlaina nango, o bomotom khorcha khlaina bo bokhorokni kolom twi siklomna bo gosimung mut tongkha hwnkhe joto samungno khlai mano. Tabukbo jora tongkho chini yago. Tabukbo chini kami kamini siklarokno simiya, Agartala chwng jara phaikha chini nok nukhung, noksu nok areni chwrairoknobo chwng amtwi derama koroma nugo. Derama koroma kwrwi amtwi ya. Drug addict chini noksu nok arini bisingo bo tongo kaisa kwnwi, baksa kholop laio. Hwnkhe o kholop laimani se belai khe chaya. Tam bagwi hwnkhe kwsa chikon phuru no bono treatment khlaiya hwnkhe, ulo hwnkhe tei treatment khlainani jora kwrwi wngwi thango. Bono chikon sa phuru treatment khlaina nango. Tei kaisa hwnkhe je kamio tabuk je chwrairok borokni je energy tongmani no khorsa khlainani jaga maya wng tongmani. Abo mainly hwnkhe social activities ba group activity tabuk para amchairogo kwrwikha. Chini jorao chwng natok rok khlai laio, jatra khlai laio, rwchapmungni competition, Kokborok rwchapmungni competition rok khlailaio. Hwnkhe football thwnglaio. Cricket to chini jorao sokpaiya kho. Hwnkhe abono karwi nai tabuk school ni competition aborok bo khlailaio. Para bai para football thwnglaio. Tabuk thangwi kamio thangwi naidi je mostly 80% para ono kam para amchwi ono football thwngma bo kwrwi kha, serik serik o volleyball thwnglaimani bo kwrwi kha, thansa khe achugwi kok salai barangmani bo kwrwi kha, jotono jani jani mobile twi mang hailai hailai. Kono group activity kwrwi. Tei kaisa hwnkha khe creativity ni kok phai sokwi sao kha. Chini jorao creativity ni kaisa kotor kaisa role tongmani. Tam bagwi hwnkhe o creativity ni kok ang tam bagwi ma tisa kha. Borok munisu bai i ha saka o tai kubun je animal tongna da, we are social animal, of course. Hwnkhe tai kubun musuk, pun, tok, takhum jara tongnai rok. Borok bai chwng bo jaga o pherlai. Borokni bo buddhi tongo, chini bo buddhi tongo. Buddhi kwrwi hwnkha khe borok bo mwsa mayung bai ruphrejagwi thangwi manglak khamo. Bwsakno mwthangnani bo jaga thang khe chamung mano, o sense borokni bo tongo. Je jaga o chwng bai tai kubun mal mata rok pherlai mano hwnkhe chini bisingo borok munisurokni bisingo kaisa creativity tongo. Hwnkhe sudu creativity tongo hinwi wngya. O creativity ni je heritage tongmani abono bini ulni je achaisong tongo, bini ulni achaisongni thani bo tunai kwlangwi thangwi mano. Yapharwi, yapharwi ma rwna. Yapharwi kwlangwi thang mano. Hwnkhe tabuk chini para amchaio amotwi creativity ni kuno samung khwse khlaijak liya. Joto readymade yak gana o mobile khulok kha khaino YouTube o mansinai, mane bini amusement ni lama rok mansinai ta. Hwnkhe abo bo kaisa drawback. O jaga ni simi chwng nokhoi phaina nango. Electronic media ni saka o chini je over, tabuk bono dependent. Over dependence for everything. Tabuk baksa baksa umaisano khoroksa amtwi Hindi, amtwi kok koi sanai, sayer bo sao. Ha, tuma jora sobaikha. Tabuk bini dabrani mung songkha hwnka khe bo Google search se khlaigrao. Dabrani mung. Chini bomotom ni joto kisu activities chwng Google ni thani yakai rikha. Chini je knowledge abo WhatsApp tai YouTube ni sakao yakai rikha. It cannot be. Chwng boi rok pori lai liya bole. Ang to chini oro 1982 ni simi boi mela je wngwi tongmani kaisa phano boi mela karmani kwrwi kwcharo bisi kha, hachalo posting tongphuru phai manliya. Abono karwi nai tei kuno bisi karjakya boi mela ni jorao phai tongnai. Aro nugo bole. Boi mela o chini borok rok thanai se kwrwi. Thang phano boi painai se kwrwi. Yasi lekha jak toni kwthang. Beraina bagwi simi phuchka chanani tei chanachur motor chanani berainani selfie tisalainani o jaga simi. Hingke o mindset ni simi chwng nokhorna nangnai bole. Borok tamo ba chwng gyan no, knowledge no chwng store khlaio, tei abono chini ulni achaisongni bagwi narwgwi thang, narwgwi kwlang thango. And the storage is the book. Hingke abono se chwng sak nanglai liya, abono se chet lai liya, boi nainani samung se chukjak liya ha khe ba, tei tamung sini. Actually, chini okra rokni dos khe bo jaga o, abo ang sak baithang no bo sao, chwng oro panelist je khorokbrwi achukjak, chini jotoni sago no abo kwlaio. Actually, master degree jora chwng je porasona khlaimani, lekha pora khlaimani, aro o chwngno tam phwrwng hwnka khe, tamo khlai study khlaina nang, tamo khlai porina nang, abo se phwrwngo. Phiyaba paradox khe tamo hwnka khe, chwng master degree khlai nokhowai chakri o hapkha hwnka khe no, ba kuno profession o hapkha hwnka khe no, potrika sara tei printed letter rok bai chini tei kuno lok kwrwi kha. Muskil o jaga o se. Problem lies there. Chini sak sak phaichingno chwng yasi ma su. Hingkhe knowledge bai gwdalnani je samung, jephru simi chengnani dorkar, master degree ni simi se chengnani nango. Karon master degree jora tei nono khusi phwrwngo, tamo khlai boi porinani nang, tamo khlaiwi boio je gyan swijak kwlangmani abono phatsa khlaiwi takhum jerokom moila kusuk phano asol manwino bisingo kusubwi nahao nang nungya manwino khibi rwo. So, o je art, abono se jono phwrwngjago. Hingkhe chwng khai swrwngmani ulo hwnkhe tei abono samung je phnangliya, khibi si rikha hwnkhe post poriliya, Doinik Songmad porikha ba kono English potrika porikha bas paikha. Ba sarigo national TV ni channel khulokha bas paikha, neta rokno kulkha, hwnkhe rokno kulkha, boss rokno kulkha bas paikha. Hingkhe o jaga o bo chini kisa change tubuna nango. Thaisingo chini takhuk Biplab jeta samani je kami kami o wngkha khuloknani hwnmani. Library khuloknani hwnmani, yes. Abo belai no kaham. Chini chwrai rokno chwng jodi boi porimani loi jodi khlai ri mankha hwnkha khe, bini extra time biyango kwmai thang bo sai manglak. Abono saka bole je o jorao borokni sago mane ample of, mane energy, kwbangma energy bini sago o jorao, bini sago ATP samung tangwi tongmani jora, torsai phaimani jora. Hingkhe o phan no khibinani jaga naitugo bo. Phan khibinani kaham jaga maya, hingkhe hamya jaga o thangwi khibi rwkha. Abono ang khai kha kao, this is the one of the major way. O jaga chwng borokno engage khlai mankha, hingkhe borokno lama kaham twi phai mankha. Genetically chwng kintu onek kaham jat se. Bukung bara rokni bisingo tabuk je nini wngkorok nugwi tongmani je corruption rok nugwi tongmani, bukung bara rokni bisingo je social value bai tongmani nukmani abo kwrwi. Swkango kwrwi, abo chini oro sokpaimani kwtal seko, chini thuio happaimani kwtal seko, chini gene o abo tabuk sak jora hamya kho. Nung naidi All India ni crime record ni graph naidi. All India crime bo jaga o bisi ong. Northern India o joto bisi crime wngo. Northern India tongnai rok saborok. Kintu North Eastern zone o hwnkha khe crime belai khlaino kom wngo. Tabuk chwng chini noksu nogarini kaisa haste Mizoram. Mizoram o police rokni kono samung se kwrwi. Aroni ukil rok mai chajalaiya. Aroni ukil rok mai se no chaya. Case se manya hwnka khe thana wala rok case borok FIR swina se sujug manya. Okay, hoi. Tamoni bagwi hwnka khe oro social order tongo. Political order, political leaders rok phano se oroni o jagani je social leader tongnai borokno joma riwi ma cholio. Ang thaisini kok kiphilwi ma phaio. Norok Naga Hoho ni kok khna kana Nagaland o. Naga Hoho ni kok bo o Nagaland Congress phano wngthung, Nagaland ni BJP phano wngthung, ja tai Nagaland People's Party phano wngthung. Borokni kok khnawi ma cholio. Even o jaga o je bolongni party tongmani, tamo hwnna NSCN Isaac Muivah ni dol kaisa, tei kaisa khe Khaplang ni dol. Borok sidano Naga Hoho ni kok choli, khnawi ma tongo. Khnawi ma cholio. Yes. Manipur o same. Manipur o khomota hwnkhe bwrwi rok ni thani. Bwrwi rok thansa wngwi bwsakha hwnkhe jotono khorok bomwi ma rwo. Chini Tripura o hwnkhe check and balance system. Society o check and balance system tongna nango. Chini Indian state o, chini India o constitution no emon khlai khajak kha, administrative system no emon khlai khajak kha, chini entire system no emon khlai khajak kha, joto jaga no check and balance tongo. Political party jodi bisi phan kha kha, hwnkhe bono control khlaina bagwi judiciary system tongo. Judiciary system tongma twi bono chubana bagwi administrative system tongo. Hwnkhe kaisa system tei kaisa system ni upre interdependent. Kebo kebono khibi sugwi maya, kebo keboni saka o goda bo chalogwi maya. So this is the system. Check and balance system chini society o jora kaisa o tongmani. Ang sanano muchungya saboni bagwi chini o check and balance system baikha ang saimano bo ang sawi mano abo twi kisa misa kok bo saka. Thinang rogo ang abo twi issue bo swinai. Hingke tabuk aro chwng je panel discussion achukha, it is not the right forum to say all about this. Hingke check and balance system chini society o swkango bo tongmani. Kintu o check and balance system chini society o tabuk kwrwikha, abono kaisa recreate ma khlai phinai, kaisa ma songcha phinai. Aswk sawino ang tinini bagwi ani kokno mwthaksino haino hai jotono hambai yapharo Sojol, chini takhuk Shakti tei takhuk Biplab. Okay, okay. Ang chini takhuk Sojol je swngmani o kokno ang tak kisa sasnai do. Jora belai lai thangkha. Nini swngmung hwnkha khe ani sak bwswng orono chwng nuk phaijak ageo sal hapkha hwnkhe yakung yak suwi nai chwng jephuru poreo aphuruni bo electric current tabo hai pherang bo kwrwi chwng chati mwswngwi lamp mwswngwi nai ulo khe phaikha dim light hinwi nai dim light mwswngwi porwi phailaibo o jora rwk phailaibo o salno haino hai chini chwrairok ni thani o kiphil tei phaimano tabuk chini somajo omo belai nini swngmung na. Ang sanani muchugo khlai mano. Haiphano chwng volunteer nangnai. Swkango ang samani hai, let me stick to my own principle and philosophy. Ani o kokno sanaigo, chwng jera lekha kwrwng, uansukna kwrwng rok, kami amchaio tongnai borokno group khawi, committee khawi, chwng jephuru tahonai village level o mentoring group ba committee volunteer kha kha khe abo khlai mano. Hai khe hwnmale chwng luku tongkhe luku, motha tongkhe motha, sakhlaiwi chwng resolution nawino chwng khawi rwnai. O mentoring group ba volunteers borokni thani barja tongnai, borok nainani wngthung saboni chwrai sarigo berai lekha poriya, saboni chwrai drugs cha, saboni chwrai yaksi kok tong, saboni chwrai sabai tamo berai, omo nainani bagwi kaisa committee o khawani hwnkha khe, khai rwkha khe, omo chwng control khe mano. Ang kaisa nugo revolutionary system chwng abo social changes tei phaimani, Jharkhand o kaisa bwrwi bai ang malai laikha, kaisa chini seminar bisingo. Boni testimony pore ang belai kha nangkha. Boro aro khe omo hai khe no khlaiwo, village level o nini mentoring committee khajak. O mentoring committee pura entire village ni chwrai khonai no activities no borok monitoring khlaiwo, mentoring khlaiwo, naiwo. Chwrai biyang thang, tamo khlai, tamo khlai, tamo sa, borok thre, bebak borok naiyo kaham hamya naikini khaita, biyang biyang thang borokni activities no overall borok control khlai. O system chini aro belai tough wngnai, tabo jora twi khlaijak maya ba. Tamo khe omo hai khe chwng khlaima kha hwnkhe, bono tabo volunteers, jara nini swechhasevi, nini social workers rok, political leader rok bai gwdalwi nai, omo hai khe village level o mentoring committee khlai kha hwnkhe ba group kha hwnkhe, abo khlai mano, omo ang kha khlai. Aswk no. Okay, Ata Biplab. Abo Ata Shakti sai thangmani kokno ang kisa maju rwsinai, bono le khlaimao. Hinkhe committee kha de khama khamaya phano joto para o se club tongo hinkhe o club se mentoring hisabe ba samung khlaima bole. Yes, yes. Hinkhe club o tole sawan thangla khe thung nukhungni se member tongo parani club o. Parani club ba nini Durga Puja, Saraswati Puja kayani kaisa do tongo. Chini chwrairokno naikolani bol bo kaisa barja nangmani bata bole. Nini parani okra rok thung jaga siwo chwrairok boro asok. Bo lama twi bike twi thang, bo chwrai bophuru thang borok joto siwo. Tobe tini jora chini parani club rok omo tiyai khe omono kasu laisinai hi bwkha kwrak khe bachaya khoni bangwi se o chwrairok hakhe sujuk mawi tongo. Phiyaba tini jodi chini parani club rok kwrak khe bachala hwnkhe, tabuk chini takhuk okro sai kwlangmani hai khe nini political system ni jeswk leader phano phaithwng, religion ni jeswk leader phano phaithwng, administrative ni jeswk leader phano phaithwng, chini para, chini sason hi si borok thung manwi no kasu lai mano. Haini bagwi no para para bisingo je club system tongmani rokno ang khe belai khe activate khlaiwi omo twi hai porewani loi khlaimani tei chini kwbangma tongmung haya no naikolnani samungno khlai rwlai man hwnkhe chwng twmani le khlai maya khnai ba? Chwng khe se khlai ma. Yes, ang omo sao. Aswk sawi no. Ani kok omo no. Mwthak risi. Omo no ani kok. Phaidi, chwng ghonta kaisa hwnwi chenglaimani uansuklai, der ghonta kai thangkha. Chini panelist rok belai kheno nangmani kokmung kokthai sai kwlangkha, kwcharwi kwlangkha. O joto salaijakmani kokrokno ang kisisa thumsa khlaiwi sum up khainani ang chesta khlai sinai. Saimani ang bwswk jora tei mannai. Obono jodi chwng tamni thumsa khe kok kisa bai salainani hinkhe bono sum up khainani thangkha, omo hai kheno phainai. Je chwng chini je buma bupharokbo, buma bupharokni je khlaithai tongmani rokno chwng jai jai khe khlailai manya wngwi tongkha. Kami amchaini lukurokbo as a society je khlaina nangmani chwng khlailai manya wngwi tongkha. Chwng aborokno ma khlailai phinai. Chini kami amchai rogo sarik sal thangkha hwnkhe porinai, lekha porinai chwrairok yakung yak suwi janija porinani table o se wngnani nangmani jagao chini chwrairok porilaiya karwi, porimani table o wngya karwi, yak mobile twilaiwi, bodol khalaiwi, lama lama botok botok khe berai lainani, bodol bodol khe bodol khaui achugwi gop rwlainani, abo se nukjago, abo hairokno chwng ma mwthak lainai. Unnecessary movement, bike, scooty, bodol bodol kalaiwi yang ayang berai laimani, thang laimani, obo hai movement rokno chwng ma mwthaknai. Siklarokni o movement rokno, o samung rokno mwthaknani hinkhe chwng borokni yakni ahaino mobile segwi borokno jor jobordosti khe porimani table o achugrwi rwma bai simi se wng glak. Borokni yakni bike segwi nama bai simi, scooty segwi nama bai simi chwng abo khlailai man glak. Abo khlainani hinkhe chwng tamo ma khlaithai, aboni alternative kaham samung tamo tong, constructive samung tamo tong, abo hai samung chwng borokno ma thepanai. Bobo hai samung chini kami rogo chwng chikon mikon phano chwng library rok swnamwi ma tisalainai, je library o chwrairok borok bodol khaui thanglainai, aro library o manthokmani je bijap rokno borok naui ghonta, der ghonta, 2 ghonta borok achugwi porinai. Abo siniya, chini kami rogo kunu kami kwrwi, amchai kwrwi, je jagao community hall tangjak kwrwi. Chini Tiprasa amchaini community hall bo purpose o simi use khlaijak hinkhe political party rokni meeting misil ni purpose o simi use khlaijago. Tini swk jora twi Tiprasa kamini kunu community hall no ang obo hai khe use khlaijakmani nukya kho, je jagao maso waisa rwchapnaimung mwsalaimungni kunu cultural program wngmani ang khlaijakmani ang nukya kho. Chini kamio kunu school ground sap sutra khe tongwi sal thangkhe aro podre pod thwnglaimung, sikla rokno thwnglaimani nukmani chwng belai kheno kom wngwi phaikha, chwng oborokno hani hai kiphilwi ma tubu phinai. Obo hai khe khlailai mankha hwnkhe se chwng chini chwrairok o je khali jora manwi tongmani, je jorao borok omo hai podre pod samung siniya samung sitrao borok je gwdalmani, o samung sitrani yakni chwng borokno swkagwi tubui phai mannai. Chini buma bupharok bo haino chwng je TV serial rokni bwkhak je addicted wnglaimani, mobile, YouTube ni bisingtwi je podre pod manwi rogo chwng addicted wnglaimani, aroni yakni yogwi chwng chini chwrairokno naikolnani chwng ma chenglainai. Ani chwrai biyang thangwi tong, boro thangwi tong, bwswk jorani bagwi thangwi tong, sabo bai thangwi tong, bwswk pore bo kiphilwi tong, abo chwng chini chwrairokno ma naikol lainai. Ani kamini kebo khoroksa okra, ani chwraino jodi bini tamkhlai unnecessary movement ni bagwi jodi kutugwi rohorkha hwnkhe, ang ani chwraino defend khayawi ang o a borokno se appreciate ma khlaithai je borok ani chwraino kutugwi rohormani. Chini political party, chini political party rok bo haino chwng vote mannani rajniti no simi yakar laiwi, bulai toklai ni rajniti no simi yakar laiwi, chwng somajni bagwi, somajni kahamni bagwi, society ni kahamni bagwi chwng podre pod yapri nawi chwng agugwi ma phainai. Ang tabuk phano muitu mano, chwng class 4, 5 rogo pori tongphuru rogo political level o, administrative level o pode pod nini thwngmung, nini tam hwnai swimung khaimung competition, thwngmung competition, rwchaplaimung, mwsalaimung competition chwng nugwi phaimani. Kintu last tam hwnai 10 theke 15 bochor ba 20 bochor ni o period o chwng kunu level o phano obo hai chwng chini bisingo nukya, oborokno chwng kiphilwi ma tubu phinai. Political leader jara tongnai, norok sudu vote ni rajniti simi khlaiyawi norok o manwino chini public ni bwskango tamo bold and loudly norok tubui ma phainai je tamo hwnai chwng nwngma chama rokno komui rinani o kok salai thani o chini tamo hwnai drug phalnai drug chanai rokno romlai thani komui lai thani o, o manwi rogo chwng jotono agugwi ma phainai ba ma phainai. O je chini somaj ni bisingo chini society o je podre pod tongmung sitra nukjagwi tongmani, abono mwthaknani, abo kebo kaisa NGO simi mwthagwi manglak, sudu political party simi bo mwthagwi manglak, ba sudu tamni administration simi bo mwthagwi manglak. Obono mwthaknani bagwi chwng joto se pal baksa ma wngnai, yapri baksa kok thaisa khe chwng agugwi ma phainai. Phaidi, chwng aguk lainani nanglai sinai, chwng o manwino tai ahaino yakarwi rwlai manlailiya, chini phikung wala phai nang phaikha, oboni sai uklugo chwng tai thangwi manlailiya, tabuk fight back chwng ma khlai lainai. Bwskango chwng ma phailai phi sinai. O manwirokno tubuwi chwng UTF ni wngwi ang tini norokno o platform o ang sanani muchungo obo hai kheno chwng kisa jorani bisingono chwng obo hai manwirokno khlainani bagwi kok sap tubuwi, planning tubuwi chwng norokni bwskango phai tongo. Kha khlaio norok chwngno logi rwnai, chwngno o samung khlai thani o norok chubanani bagwi bwskango agugwi phaibainai hwnwi. Phaidi tini no kok salaimung pandani bisingtwi kwbangma lukurok onek kisu swrwngwi mankhwna, buchilai mankhwna, tai pholok yaui chwng o pandano tini orono mwthakna joto chini panelist rokno haino hai tei kaisa kha kaham khulumma. Jotono khulumung yapharo tei hamjakmung bo yapharo. Khulumbai. Khulumbai. Jotono hambai tei joto chini viewers rokno bo jotono hambai. Jotono lukurokno bo haino.